Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela Got Talent, tëëkɛ competition mi ca lat ɔ bi ben. Ɛn competition danɛ bi ben kä Gambela Got Talent, a kam panani kiɛ ji̱ tuaari da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m, ram kɛl cɔalɛ Gɔn DCK kɛnɛ Tinem, kɛn ka artist ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛn kɔn wä rɛy ruacdan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱rɛ ji̱n, bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ruacɛ banɛ lat jɛn cia liŋɔ Gambela Got Talent Competition tëëkɛ mi no̱o̱ŋ kɛnɛ kɛ kui̱ gaan tin kɔn tin tuar kiɛ tin kɔn tin nyuɔ̱th kɛ na duɔ̱pɛ den a tuar kɛ jɛ. Banɛ yɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛ nhiam go̱o̱r jɛ ɣöö banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela Got Talent. Gambela Got Talent jɛn ɛ company kɛl mi dee lɛt ɛlɔ̱ŋ. Ko dee gaan Nuääri, dee kɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ku kɛn talent ku kɛn ɛ promote kiɛ mɛndan a luäŋ raanɛ, ku kɛn ɛ promote kiɛ jak kɛn ɛ ko ba jɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gambela Got Talent lɛt kɛn ɛlɔ̱ŋ ko bikɛ nɛy diaal tin kɔn ti la̱t kɛ ti gɔw, bi kɛn kɛ promote. Ɛn Gambela Got Talent ɛ company mi nyuɔth ni ɣöö bɛ nɛy diaal in kɔn ti la artist ni, nɛy diaal in kɔn tin dɔ̱ŋ dee raan tekɛ dit mi ci nɛy diaal leny, mi ti kɛ video mi gɔaa, kiɛ kɛ yɛn buɔ̱n mi gɔaa, kiɛ kɛ ji̱ ram mi la lɛŋ la ka lat kiɛ comedian, ji̱ ram mi la shoot ni movie ni, ji̱n actor, ji̱n actress, ji̱n model, ji̱n bass player kä kurɛ, a ji̱ ram mi TikToker, ram mi tekɛ TikTok channel, la ka promote kɛn diaal. Gambela Got Talent lɛr ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, jɛn ɛ multi-purpose channel kiɛ company. Mɛn banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱dɛ, mɛn gua̱a̱th ci kɛn lat ɣöö bi kɛn turɛ da̱ŋ rɛw, bi kɛn kɛ jakä ja̱ bikɛ tekɛ competition ce̱tkɛ lat la kɛn a lɛn wän. Ca lat ɛ Gambela Got Talent ɣöö bi tuɛ da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, bikɛ ko̱o̱ŋ kamdiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th bi ben. Ram kɛl cɔalɛ Gɔn D, ram dɔ̱diɛn cɔalɛ Tinem. Di lɛli Twin 3M, Gɔn D kɛnɛ Tinem ka artist ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, kɛnɛ da̱ŋ rɛw ti kual go̱r ɔ kɛn, bikɛ tekɛ competition kɛ duɔ̱p danɛ ca lat kɛ jɛ. Ram kɛl ɛ Gɔn D, ram rɛw dee Tinem, kɛn da̱ŋ rɛw, kɛnɛ ti kɛ naath ti te kä competition ti bi ko̱o̱ŋ. Ala ko̱o̱ŋ kiɛ jiäk ko̱o̱ŋ ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ com rɛy lat naan lätdɛ. Kɛn da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛ music industry ɛn ti Nuääri tekɛ thi̱n kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca jɛ lat, ram mi daanɛ bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, mi ŋäc kɔnɛ la ruaacni nyiŋ gaat Gambɛl kiɛ nyiŋ Ethiopia kiɛ ni gua̱a̱th ti gat, ram mi la raan mi tekɛ talent la jalat. Cɛ go̱r ɣöö bɛ thur nɛmɛ bɛ jɛ nyuak kɔn kɛɛl kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c ni ti kɔn wä compete kɛ ŋa̱ni. Ram mi nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, ram ɛmɛ jɛ ram mi daan la host mɛn lät Gambela Got Talent kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn lät thi̱n, cɛ ŋiɛthä kɛn carɛ kɛɛliw cɛ jɛ la̱th kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ luäk kiɛ bɛ gaat Nuääri bɛ kɛ luäk. Jɛn cɔalɛ mɛn. Jɛn a gat kɛl mi bum bum ɛlɔ̱ŋ rɛy Nuääri, mi lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛ wä nhiam. Ram mi ti gua̱a̱th ɛmɛ, mi ti kɛ luɔt ɛ bo̱r ɛmɛ, ɛ jɛn Tinem ɛmɛ daan ɛn kulɛ ti kɛ competition kɛnɛ wut dee dɔ̱diɛn ɛmɛ mi ti gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ci kɔn liŋ Gɔn D, kɛn da̱ŋ rɛw kɛ gat ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ɛn kuenyɛ daanɛ ba kuany kɛ, ba kä kuany kɛ lat, kɛ lät tin gɔw ti lät kɛn kɛ. Mi ram kɛl ca jɛ kuany kɛ ram dɔ̱diɛn cɛ fail, cɛ lun ram ɛmɛ kui̱c ŋɔak kiɛ kɛn rɔɔdɛ lua̱ŋ. Nyothɛ ni jɛ ɣöö ɛn ni duɔ̱ɔ̱r kiɛ ni raan rɛy nɛn in kɔn tin ca go̱r bi te ko̱ŋkä la ram kɛl la jɛ jakä kä ɣöö bɛ mɛn go̱r kɛ bɛ jɛ jek. Ɛ jɛn daat thi̱n kä competition. Larɛ Gambela Got Talent, larɛ jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ca̱riɛn kiɛ ŋi̱ethdiɛn ci kɛn lath kä ɣöö bikɛ gaat Nuääri, bi kɛn kɛ promote kiɛ bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kä tin lät kɛn kɛ. A jɛn ɣöö Gambela Got Talent wiakɛ wä nhiam rɛy lɛn tin kɔn lät yɛn kɛ, cuarɛ jɛ päl, nɛmɛ jɛn daanɔ dee go̱r dee nyuɔthi kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn Gambela Got Talent thop a wät kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, kämɛ jɛ gaat tin la gaat Gambɛl kɛ kui̱ competition kä mɛn ti naath thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ luäŋ mɛn daanɔ lätdɛ, derɛ jɛ lat kɛ luɔtdɛ, cɛ dee give up, derɛ go̱r ɣöö derɛ jɛ, derɛ rɔɔdɛ com. Kɛn tin thop kɛn kɛ, kɛ tin ca la̱t rɛy run kä nɔmɔ. Ram ɔ dan ci mi gɔaa lat kiɛ ram ɔ dan ca guic ɔ jɛn ci nɔmɔ jek ɔ, ɛ jɛ ram ɔ dan ɛn ba ka̱m cup kiɛ ba ka̱m trophy. Kiɛ mi lot nɔ ba jɛ ka̱m wa̱nca. Nɔmɔ ɛ jɛn dan di tiɛm kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn juɔkɛ wä kɔn thi̱n ɛ ni kɔn tin bi te competition ɛ Tinium kɛnɛ Gondi, kɛn ni kɔn tin bi te competition kɛ jɛn gua̱a̱th bi cu ŋa̱c ɣöö ram mi nhiam jɛnɛ kä ram mi rɛwdɛ jɛnɛ kiɛ ram mi nhiam jɛnɛ kiɛ ram mi rɛwdɛ jɛnɛ. Kɛn ɛ ti kɛn da̱ŋ rɛw ti la ti̱thni rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ rɛy wec kä Ethiopia tin bi te competition kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cakɛ jakä ɣöö bi kɛn lat luäŋkädiɛn bi kɛn ɛ nyuɔ̱th. Kä ci kɛn lat ɣöö lo̱ŋ ɛn ɣöö ɛn competition mi wa jɛ thöp, ca jɛ bi thöp ɛ lo̱ kɛ lal kɛn a thöp kɛ jɛ online ni wän. Gambel Got Talent kɛn bi kɛn thöp ɛ lo̱ bikɛ concert bi kɛn cɔl, ba ti diaal ba kɛ lat kä concert kiɛ ba ŋar ba jɛ cɔl, ba ti tɔ̱ ba kɛ thöp thi̱n ce̱tkɛ mi naan go̱r kɛnɛ. Ɛn kɛn ŋa̱r tin ba ŋa̱r, bikɛ ŋa̱r ɣöö mi cuɔm kɛn youth kɛ kɛ kiɛ ŋuɛ̈ni, kɛ ɣöö cikɛ ca̱r yɛn kɛn luaŋdiɛn ci kɛn jakä ɣöö ba gaat kɔn la gaat Nuääri, ba kɛ promote ɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ci kɛn ca̱r kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan di liŋ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö Tinium kɛnɛ Gondi kɛn nath tin kɔn bi te competition kɛnɛ gaat Nuääri tin kɔ̱kiɛn tin ba lɛn ni nuŋ rɛy competition kɛnɛ mɔ. Gambel Got Talent wiakɛ wä nhiam, nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä kui̱ci Gambel Got Talent. Kɛn i̱ mi jek kiɛ la guuri jɛ kä Facebook, go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ guɔ̱r bä online kä channel in. Bä liŋdiɛn bä jɛ lath piny gua̱a̱th ɛmɔ, kɔ bia jɛ jek, kɔ dee raan dee rɔ subscribe kä kɛ, kä dee rɛ kɛ support kɛ min gua̱a̱ lät kɛnɛ. Mi nhɔk jɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bi kä follow kä Facebook page diɛn bä, bä liŋdiɛn bä jɛ lath kä jɛn video mɛ, bi jɛ share kä description, kɔ bi tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn thi̱n wi̱ni, bi yɛn ka liŋ thi̱n. Gambela Got Talent dee lo̱ŋ kɛ kui̱ kɔ bi naath bi kɔ nhiam, a jɛn daanɔ dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu pek ɛn ɣöö ji̱n bi Gondi kɛnɛ Tinium, bi ram daanɔ bi wi̱i̱n kä kɛ bi jɛ jek, Gondi 1 kä Tinium 2, kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɔ dɔ̱ŋ dee kɔn lɛl kɛ jɛ, kɔ bi kul ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱a̱n kɛ tin kɔn ti bi te competition, Gondi kɛnɛ Tinium, kɛnɛ ti kɔn bi te competition kɛn kɛ hip hop kiɛ trap musician, music dan la music ŋuɛni, bia kɛ cu guɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di yɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, bä liŋdiɛn bä jɛ lath kä description kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.